O proxecto Platón da Fundación Abanca comezou o pasado ano co obxectivo de limpar o lixo mariño das praias e dos fondos marisqueiros galegos. Tras unha primeira edición exitosa, o programa regresou neste 2022 co obxectivo de superar as 18 toneladas recollidas nese primeiro exercicio. Y este año continuamos con una segunda edición de Plancton, pues también insistiendo en las actividades de recogida de residuos, sobre todo trabajando con cofradías de pescadores, de mariscadoras y aportando un grano de arena, pues, en la recogida de residuos y sobre todo en la sensibilización, en la importancia de tener comportamientos responsables, en la importancia de tener consumos responsables para que no nos encontremos, pues, con todo lo que está en nuestras playas y en nuestras costas. O proxecto desprazouse desta vez ás praias da illa de Cortegada, en Vilagarcía, nunha xornada amadriñada pola deportista Ona Carbonell. Ya sabéis que mi mundo, mi vida es el agua, es la ingravidez, es el mar, es donde me siento feliz y lamentablemente la situación no es buena, solo tenemos un planeta y hay que cuidarlo. Nuestros mares están llenos de microplásticos, de plásticos, de residuos que tenemos que empezar por el consumo más responsable, pero también estas actividades ayudan, pues, a limpiar nuestros mares, que tanto lo necesitan, nuestras playas. A nadadora destacou ademais a importancia da concienciación co coidado do medio ambiente para evitar que o lixo chegue ao mar. La situación obviamente no es la que nadie quiere y hay que sensibilizar, hay que concienciar, hay que ser mucho más responsable a nivel de consumo, a nivel de todo. Na xornada participaron asociacións como Xubilados de Ourense ou Bota con Eles do Salnés. Ademais, tamén contaron coa colaboración da Confraría de Carril e das mariscadoras de Amar Carril.